Selamat siang sobat bro. Ini saya akan membagikan pengalaman saya tentang di kacer. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Tapi sebelum saya lanjut, jangan lupa subscribe, like, dan komen biar channel ini bisa berkembang. Oke om bro, lanjut aja. Ini eksperimen yang saya lakukan mengenai kacer. Ya sekali kisah mania yang sangat bukan tidak mudah ya merawat kacer ini, karena sangat sulit sekali. Ini saya cuma bagi pengalaman saya ya, menurut saya ini yang saya lakukan ya baik buat burung saya. Ini eksperimen yang saya lakukan. Seandainya kita punya burung satu ini kayak burung saya ini, ibaratnya burung gacok, itu yang usianya mapan, mental emang ada, cuma terkadang kita di gantangan selalu dual atau bagong lembung. Eksperimen yang saya lakukan, setiap hari saya sandingkan dengan burung muda setiap hari. Ini saya coba terus menerus ya, tetapi kita ini harus kawan-kawannya menjatuhkan salah satunya, itu si muda itu. Ya kita beli di kios-kios yang murah-murah itulah, yang penting masih muda dan mental belum terlalu ada. Jadi bukan unturan lagi, bukan kacer betina lagi yang saya pakai, tapi kacer laki yang masih muda. Ya alhamdulillah hasilnya ini burung bisa prestasi dan nggak terlalu giras dia. Karena apa? Kalau dia selalu disandingkan, setiap hari dia ketemu burung kacer dan membuat dia itu di atas angin. Makanya saya membuat eksperimen ini, mudah-mudahan ya bermanfaat bagi kawan-kawan mania semua. Hasil burung tidak bagong dan bekerja ya, mungkin